Ini mama sutu. Gabi horas. Jadi mitur tapagajang pibarisan isong ini tidak masalah. Jadi dia mau pada nabi. Iya. Pada zuhud. Asa persiapok kamu. Nahobar tu. Tor suhud. Dohot boru. Boru ni tangkala suhud. Boru jabu. Iya. Kaya matur. Ano pa tapita? Napakit ikyo. Abe kamu be. Sudah mai. Sahat dok sama tu si. Dohot nasi aku baru. Paparan ni opo dohot si Malango. Opo abser. Pinoparni Paparan opo abser sudah. Bolu bere. Ala ido si sada hasuhuto dohot inang dasar motor. Nah. Si sada hasuhuto do pinoparni opo abser sudi. Ya. Panto. Jadi seorang manong tortai na. Sanong mamangalia. Tony. Ipahitsa mapardalate. Oh, lumahamu batong mabaton. Ay hamu na may nanatirtuan. Las marudo masyakang si nomor 2 dos. Kung ni mapaparan ni inang ton. Okay? Tuluhan ni pe. Ala di percepak ma. Di pabidang odoran ni. Okay? Maulate ma di Tuhan. Maulate ma di bona hasuhuton di hita na marlongat tubuh. Amang namalo nami. Gabi amang gabi. Naik manortor mahami hasuhuton dot tanggal suhut manang paiduan isut. Boru bere doti beberana. Asa anggiat dapat nalilulua jupang na jinalahan. Mariti ulaw na sa ormatua di partikianon. Asa marmula gabi marmula horas. Dia kalas ni roha dia kapaparana. Siajur mula topa. Bay mamang godang mula las padoma tu godang soba. Maulati ma namalo nami. Di jalo di Batama do tamat taraja soba nami. Jala mula ni hagabeon mula dia pestar di tabani nang adong di jalo paparana. Asa anggiat marasin roha tua ka ari na mangiut. Naing mangaliat mahami amang. Bona di hasuhuto dot pay dua nisut. Las dapat to mamang tugodang liati. Las pasada may tugodang ebat. Iya. Okay. Tapahita.
Jadi, Oma perjumpaan ni paparan ni opus absir dohot paiduan ni suhut saluhut nate. Jadi na masuk di si. Alasada tortor do suhut dohot boru ni tanggal suhut paiduan ni suhut. Nuaing pe adorang so tuwe basa sama maketiki kita. Hupasatami tuhamu lain nami amang boru nami. Sian tanggalas boru ni tanggalas suhut nakin. Di boru. Ati adong sidohonom muna. Sian peparan ni opapsir nakingan. Oke. Jadi mulai hati mari Tuhan so ni man dihamuna tulang nami. Na salah surah di basatiko di pasahatam na Tuhan son pinoparamuna pinoparina borumuna. Jadi tulang na basa. Isok kami pinopar ni ibaw muna, manang pinopar ni puko na hinan. Onom kami boru. Jadi di son mulai hati maron nami di Tuhata so memang dihamu tulang. Ala tetap do di ngotamu kami akan pinopar muna di basatiko jala kami pe tetap marlasi rarap do tamo di parmoding ni opung nami di basatikion. Di tulang, di opuku, di sudi mahamuna katulaku. Mau ditung sono pe na boy terpasatami na di haroro nami di basatikion madapotok kamuna. Dang nahuli nami mang pitus nami di partua ni dopung nami di basatikion. Bohi tar marlasi roha. Nang pe di borha di opungon di basa sedarion. Tetap iya marlasi roha mulai itu Tuhan tai. Ala tiki di batu-batu hatta di basa nita. Bohi tadi basatikion tulus paborhaton dopung namion ima namang pung samion. Jadi Tuhan so memang dihama katulang na tulang. Gabi Sono mang pe guru. nabo terpasatami. Di basatikion las baro muna unang mangyari di na dugudak ka muna dia ka muna di otik ditinggalok ka muna ale prosedo hami modo song dia penatu tarpatu paham dia setikon las maro hami mo katulang aka tulang nebasa do natulak kurson ido boy tarpasatami siang gi ma di basatikion ana patu pamion tonggi me tu gula asim mo tu sira batu pemuna di hamuna katulang nami so ni baron nami di hamuna tulang nami do aka natulang nami Gabi amang boru mau lihat. pasatami. Jadi di doro hakunya namang baru ala dihamunain acaraon adik songod dia naneng. Arang dapat naman na baya mong Oke, tebay matebay. Alam siya lalas ni rohanami akatubuni na boruna. Adi hamuna jumol matarok mo lahat tutuhat ta pardinggab basay. Napapunguhita di baga sa sadaryon. Siya na daw, siya na jonok. Apala di partua sarimatuang ninong namyon. Omba tutu na parpudi tutu inong nami. Siyan bapa na tolu. Nangsan akasimedua nami na onom. Tung masegok las nirata. Dihamui boto nami. Lumawi ma ito. Parjala pemuda ba dyan na hudokon. Imanongaing dongan nami sa udulan. Di dairion. Jala sito pa ulam nami pe. Ibotok kilo. Jadi gomos hupangido tuhamu ito. Lumawi mo ang selpak ka na tuwet taon. Asa totong di tabay tuhata di taholong na masihahulong at tujulan na riyon. Amin. Molasong o dia pito haroro namin di son. Sotong manarita ito ku. Oti mananggudang songog dati ni ilumanetek. Molo pangurupi o tardokonaw ito. Tangyang nami man na mangurupi. Alay tangyak ko ni botok kumesor do edaku. Asa totong di baga sa kahipasok kita do petujulan na ro gadyang umurta. Molaro nga kolon na ding ganito asaboy hamiro totong aka. Anak ko ni naburmuna. Boy tarapak mekel rak marlas ni roha. Ito so nga nao man ang tunin na burum siya pudan. Si manulang sa kutaberu. Nga di sok kami ripaso din ay. Mulai sa si Hobing kudadiri si Majutak. Mula si Manukali dang tarsarita hita. Ala daw datong di Medan. Si manulang manay ngaw. Otik mananggodang. So nga pinopar niyo pumartupa. Molotong peotik. Nasiyan pangaratoan. Las maruhami to. Ala na di guruk nami di pawahami do ng marujungoli nongon. Ala daw darong na di Medan, darong di Batam, darong di Kalimantan. Dang tarpapungo anggo beden. Ala yang kotangiang, sededo hami tangyang nami. Jaloti mananggodang, ipawai kana sida do song gati ilumanetek.
Molotong peto otik. Tugula mabek kamulam. Tutong gina may daw muna sa na pinopar ninong namion. Molotong peto sira. Lam tuat chim na may to daw muna. Diak ka pinopar ninong namion. Imak katulang nami mangulaki do. Tente nami, nang udah nami mangulaki. Molotong peak ka na mga lupa. Kajual. So dapat roka peto. Rokap ipatudutuhan makarokak na. Asarong tabalas ni rohat tadope. Dipudian ni ari ni inong taon. Ima jo hata na tarabay kami. Songon pinopar ni na buru na anakku si Obi na manabay na mga tutu ala nilas ni rohanami di parpunguata di biasa sadaryon ilotuhata ari na tiur di lehom sa rohana torang nang pinang marujungoling na tuwa-tuwaon ba si sadatani yang mahita ala na matua do di patua sehingga jang mau murni hamu akan aposo moloboy pangiluatan yan hami pe akan na matua maripatua nang si anak aka pinopar ni na borumuna ito song ni jo hataku ito perjala pemuda do apalan do alay mo latung penang aka sod ito per Jakarta do per Medan ito sekondar do akang giku memang molo do tuluang gikon nay bicar si Marbun si Luben si Libong ay alani i nang pagajakku betu malate ma anggo namang oh ina mate ah di song Jeso konima di hamon parmusit nami. Nang pasato nai ma si bono nami tudulang nami ba ma jono partusia ka tula para